Witamy Państwa w firmie Energy Gas Polska. Prezentujemy montaż instalacji gazowej do Volkswagena. Jest to model Rutan z silnikiem 3.6 V6 o mocy 286 koni mechanicznych. Zamontowaliśmy tutaj instalację BRC Sequent Plug and Drive. Włoski system przeznaczony w tym przypadku do obsługi auta sześciocylindrowego, oczywiście objęty dwuletnią gwarancją bez limitu kilometrów, zarówno jeżeli chodzi o części, jak również o usługę montażu. Auto jest bliźniacze do Chryslera Town & Country oraz do Dodge'a Grand Caravana, także tutaj technologicznie możemy się spotkać dokładnie z tym, co mamy w tych znanych Amerykańcach. Jeżeli chodzi o spalanie benzyny, jest to około 14 litrów, gazu spali około 16 litrów, na każdym tysiącu kilometrów oszczędzimy aż 380 zł. Zapraszam teraz na prezentację poszczególnych elementów pod maską. Tutaj mamy centralę sterującą Sequent Plug and Drive, reduktor BRC Genius Max, filtr fazy lotnej, filtr fazy ciekłej oraz częściowo pod osłoną widzimy wtryskiwacze gazowe. Są to dwie listwy wtryskiwaczy koloru pomarańczowego. Przejdźmy teraz do przełącznika. Przełącznik znajduje się w konsoli środkowej. Pokazuje on poziom gazu pozostały do wykorzystania oraz daje możliwość manualnego wyboru trybu zasilania, czy będzie to benzyna, czy gaz. Jeżeli chodzi o sposób montażu przełącznika, jest to do ustalenia w dniu, kiedy przyprowadzają Państwo auto na montaż instalacji gazowej do Energy Gas Polska. Jeżeli jest taka możliwość, montujemy w danym miejscu, bądź doradzamy jakieś optymalne miejsce. W tym aucie, podobnie jak w Chryslerze Town & Country bądź Dodge'u Grand Caravanie, zamontowaliśmy dwa zbiorniki o pojemności 41 litrów każdy. Łącznie zatankujemy około 75-78 litrów. Pozwoli to na przejechanie nawet 500 km na jednym tankowaniu. Zbiorniki oczywiście są umieszczone w miejscu, gdzie chowamy fotele drugiego rzędu za kierowcą i pasażerem. Wlew gazu w przypadku tego auta zamontowaliśmy w dolnej części zderzaka. Wlew jest całkowicie niewidoczny z zewnątrz, a jednocześnie bardzo łatwo się go obsługuje, bez dokręcanej końcówki. Po prostu podpinamy pistolet i napełniamy zbiorniki. Koszt zamontowania instalacji gazowej do takiego Volkswagena jest to 5600 zł, standardowa cena jest to 4600 zł, tutaj mamy jeszcze plus 1000 zł za dodatkowy zbiornik. W przypadku tego auta zwrot kosztów montażu nastąpi po około 14,5 tysiąca km. Jeżeli chodzi o montaż instalacji gazowej do aut amerykańskich, zapraszamy, praktycznie każdy silnik jesteśmy w stanie skonwertować na gaz. Dziękujemy i zapraszamy ponownie.